Ritongo. Gwatebire ng'a Nairobi agakaretire otisoechio, nabo gwantebia? Onye makare narokire mbwate kande road show. Bono oroche egasi eye buna buna gwakamosoetie egasi eye, tinana korora magenderero ande onsi, enyomba yoka eria ya obosae, nore mokaye oyio ng'a nere nyamusi, nore nogoetia ekebusi, magenderero ande taiyo abanto bande bare chigasi chiabisi, igo baga ba amagenderero are emechie yabo, anga nore ninche mama omwabo ondusirie ekebusi ime amaomo ime, abang'ina bande igo rero bakwabusa gochia magega. Ng'a inche inyakwabusa gochia bosio ntabuse mpaka kaa omogongo ninki? Nakanire, nakanire ng'a amang'ana aya aya aye bono naye kwabeire egetuno ki'omwana one naye oruete omwana one gose na oboruminati, gose naki okaruete omwana one gochia iga abwo ng'a na obosani obwo, ntaroti matunda, inche nagokaniri pi ng'a nakanire pi nore mbwane naende tobasa kweba, otache gocha bwane inche naende kabere. Lakini omanyete omong'ina aye namang'ana y'efamiri etakere okore ki? Mang'ana famiri ki? Oisaranse omwana ogo na mokore ki mogambe Mang'ana famiri ki? Onye gokomoa advice ya obosani obwo, tokomoa rende advice ng'a obesa obo okonyora tata, naye ebange bwo, igo okoba igo akoba obosani obwo ere oro eteni. Omanyete bagoteba iga, omoibori omuya noyo okoagacha. Iga bono oroche tindi koagacha. Torochi rende naye bono? Iga bono gwatebire ng'a tindi koagacha, nkorigia omwana one, ntagete kobeka omwana one buya airane eraini boronge boronge, gwakanire. Nakanire bono naye, naki kweroka erieta? Korokwo producer to Victor. Producer to Victor? Producer? Nkorokwo Machuki, lakini eri neri obosani. But ase obisi eria yane bakonoka producer Victor. Erio erieta riao rironge? Nkorokwa Victor, producer Victor. Producer Victor. Nerio obosani? Machuki. Machuki? Aye Machuki, ntegerere, kwairire omwana one Nairobi, matunda ande taiyo narorire. Tata, gaki nagosoroire, moakere bono esimi inche ndore omwana one bwone iga iga, ase eng'encho timaeti nonye ne chibesa echi kwamoinerete gose ne nechio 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 oboruminati, chichi kombogania omwana one, gaki ntegerere bono onyigwe matuki, inyigwe pi buna omoibori buna mama omwabo mokaya, onye mokaigwanaine na mokaya oyio. Kwanyigure? Ndetere bono omwana oyio one. Inche naende nakanire amang'ana ayio y'obosani ninkanete, ninkanete ng'a manyinga ayio y'obosani, inche nasometie omwana one achie kobera abisi, nere atware etiemu echi ngoterwa ng'a chitiemu bakoenda babana. Sawa tiga aminyoke. Alafu mom, huyu kijana mwambie afanye vitu zake venye zinastahili. Last time hivyo ndio alianza mchezo huko nyuma, sijui alitengene, alikuwa anatengeneza nini akapasua kioo. Sawa mwana. So mwambie angalie vitu zenye anafanya. Acha nicheji mama. Aya bono. Haya. Ah, ewa, abana atwakinerie etaoni bori. Ah. Tirochi riria kiaguete, bono narora nkebeka omanyete chumbu chikonya gosoa nyomba, bono narora nkebeka iga abwo iga, naende gekoba buya. Igo gwakorokire omochando? Eeh bono nakorokire bono nokobeka bweka. Tenakobiringia gokobugia, naende roche risaku omanye ng'a okare gosarasa. Mwana one achanye nkwegambia bara inde omanye gontebia. Omanyete omong'ina riria narakoborie kwanza, ebinto ebi bing'e nakonyire mokaye obo, rika mokoro ng'a tanya gogotebia. Biribi ebi, chianga. Neba bono ekero agotera, tanya kong'ana nesiri, naende nesiringi. Ebinto ebinge inche ngomokora ki? Inche ngomosupport. Naende ekero akobugia amatera aye aya, tanya kong'akana. Igo nkomokonya pi, ebinto ebinge nkomokonya. Erinde onye gokomokonya nakanire bono, tiga achie atige pi, ache ka. Egasi, chigasi ne chinyinge chigotangaswa chire echio, chigasi ne chinyinge machuki. Bono rirorio nore naye, iga aye ogakonyete omoibori onye tobegeti nonye na esogisi, eeh nonye na esogisi Omanyete tobegeti. omong'ina inche nkwe history yane, ase narure natambe, macha komokonya igo, inche nakorete ki? Nafeelete that pain. Inche bono nakanyire, naga nagokanirie pi, buna nagotebirie ng'a nore naye okweboyia kwao otabegeti sogisi, nakanire tigana na omwana one pi, tigana na mokaye one. Aye omong'ina nakoborie, omanyete ng'a nkorete ki okobekera socks? Orakereria rinkoragera. Gekoroto ki gote negekoroto onde ote. Omanyete ng'a nkorete ki eke? Kere brown gose mbrown bakoroka ekebariri. Inki naende naende ninki? Ebi no ebi buna bire iga, mbiri mang'ana a socks. Torochi rende, torochi rende bono ebinto mwachakire korenta, nabio ebi kwarentaire moka nakanire pi, kwarentaire omwana one mpaka onye ebikoroto bikobekerwa chisocks, kwamanyire goteba ng'a mbiri kobekerwa, iga bono onde ntoncho ntoonchoretie omwana one, kwama nakanire. Etalenti ya omwana. Nakanire. Bono omochanga kobwate rende, narorire mbuya naende togosarasaria eriso onye koomana. Aya, bono torochi buna ekebao ekebe iga keretete eshape eyembe, abageni baraiche bakumi, nki eki naki bono enyomba eye ere iga, bono na ogokabeka iga iga iga, nario enyomba ekororekana smart, togoakania erangi. Bono torochi rende naende gokobeka igo. Bono yaorokire ng'a ebundi egenderere kobekerania eplasta eywo igo, aere lakini erisa ngocha are, ngocha are atotebie nki togokora, mambia rende tokorora naende mo mobeka beka iga mokore, ekero geke gwatete, erisa akoumana. Bono, gogoakerania oakeranie ng'ora, omochanga oywo gwakerania buya rende tobasa gosamba. Sawa tiga nkerose. Aya bono, naende egasi yago bono. Sawa. Ah, kai, mukai. Ke, ke, ke. Buya mono, buya mono, ke, ke. Kwairanire ndoche. Ke, ndi kwairanire. Ah, bana aba mokare gose naki okoirana otari gocha nokwana isonga ng'aki omanye ng'aki abokire ta. Yaya naki naboka bono mambia nateba ng'a naki Eh? ntarakora kende. Eh. Gwakarire buya ng'aki Nairobi. Nairobi mbuya. Ng'aki ngwafaulu naigwa nkwagenda korora abasanii. Omosiki abanto barenge aria Nkorenge bakatenga bori. Eh? Tindi rahisi. Aye nigo osigete. Ah, karabeka aa. Mwana one, aye naye manyete ogoro korora ebinto ense. Tindi rahisi. Hmm? Ke ke ke. Kabisa. Ng'ai mogotoa ekerogo na toikaransa. Aisuru, intwe na abasacha nabo tokogamba matene na iga ntogo ntokogwa. Eh. Kai mbuya tore. Bono iga nabokire iga konya nesokire iga naboka ntirimboke gochia aria ngende koraa rabirire amato aria. Erinde ase naro aria nyoka atagete kobeka chinyeni, naboka ngende ndabarabie iga, erinde moroserie ntokonya kogora chinyeni. Nonye rende nachiete esabari igaa Nairobi. Omanyete omokwana oria Samson. Samson. Samson omogere. Oria ari ng'umbu. Tware Nairobi. Kai. Tware Nairobi interview. Karate. Omokwana no Eh, nero okorete interview. Igo nere no omosiki. Yaya. Abanto aba bamang'ana bakonya korika bakora chi interview. Omonto obwate egasi engiya. Kai, kai, kai. Bono bono one, bono aria gwatobo, bono aria gwa ng'aki bagoteba. Nairobi. Bono aria kwabandoka pi. Nairobi. Eh? Bono yaani nimbwate omonto ndaende ntebi Ah, ng'ire iga, ong'ire iga. Bono, Ah. bono naremire, bono rirorio eke ekeegwa eke iga. Eh? Eke bono kwakeirire are. Igo nagogetigwe. Ah, bono tiga toreme, tiga toreme. Bono, ah, Lakini rende nonye nabo, eh, amang'ana are na andete igaa bono. kai, ande amang'ana. Eeh, omanyete ekero nagenda Nairobi, Rende bono natiga amang'ana gete kagendererete kaa, nigo nanyorire amang'ana ng'a morembe tore abanto igaa mono mono kwanza ase efamiri yane. Omanyete buna buna botambe nimanyete ng'a omanyete oboamate bwa mama na Nyamusi bokari konya koba buya igo timanyeti, lakini rende amang'ana nanyorete, esimi nkoakire buna bono. Buna ande nainwe, chachacha, gose nigo ase rikoro, rituko ndire akararete isiko timanyeti. Yaani taraire nyomba mwane, mama nigo agosete, agachia akarara isiko. Oh, lakini gaki tata bono, inche bono ngaminto bono. Eti Nyamusi akarara isiko.